mangkin, dija ja tepuk dia. Wok, tipin dia jumah kadang dia ipin-ipin becekok. Kejadian pas ini mara tiang pesu ngiririt. Seret. Betul, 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 betul. Ada di palu Upin-Ipin gitu. Aduh, demen atin tiangé. Napi mawinan tiang mara pesu tiang sing orang Om Swastiastu, jumah tiang dok kejadian gara-gara Om Swastiastu. Aduh, nak tuun kang sepeda. Tiak, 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 tiak. Kang sepeda, kang motor, nak kéné. Tiak, tiak, tiak. Teka nani ni muni-muni ni, "Om Swastiastu, Kak! Om Swastiastu!" Cekok linjing ni sepedaan sedap. Nunggu ya sing kalau ulian Om Swastiastu. Hati-hati nganggon Om Swastiastu, dija nganggon, kénten nah mangkin nika perlu seni budaya, budaya dan seni niku harus kita kénten, tapi adané pegang. Wih. Kira driki mangkin angob tiang nganten, Dok. Wah, unian kan tepuk tiang nak moped ning aja. Masandal tinjit 200 senti tukang. Nyuwun banten. Aduh. Jumah tiang kéto masih. Moped, nyuwun aturan, nyuwun banten. Wah, saling peliwat, sanggul kempet ganti. Sengel apa sanggul ganti. Tapi malih saka gong. Wih. Niki orta bener-bener niki. Nggih, nggih, nggih. Yang nenggal begitu gedé, nembus gogong. Kal ngayah jam 4, jam 10 mau mapayas. Kal ngayah magamel PKK niki. Mapayas kan tentang jam tuh. Oh, bangun sasak. Bangun sanggul. Pénék anu jalan. Sing bani makipakan. Majalan sing bani makipakan, makipakan jepang leketik sanggulnya. Kéné majalan. Oh, di kambalan niki. Kéngkén cara lembu. Cara lembu kal kesemuan. Uning lembu di kal kesemuan. Balaganjur bang bengong. Angklung bang bengong. Lelambatan bang bengong, ketanjen es bengong masih. Ini. Nyeledét sing bani sanggulé leketik. Nyong. Nyinyangin. Nyangin. Magamel 2 jam, bengong 2 jam. Ini bahaya. Mangkin tiang aturan Ida Dané PKK driki. Yén pét pradé makarya saka gong jagi ngayah jak to misi répot, misi masanggul, misi masasak. Jak luangan potongan puni yén. Puni. Panggaul. Umpama niki, umpama saka gong PKK mara pesu niki. Jadi ini umpama. Artinya, Om Swastiastu, kamu. Dulu pun itu langsung ketemu. Om Swastiastu. Mulai magamel. Bebas makipakan, cara misi sanggul. Nyet. Wah. Nyanyo. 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 Wah. Magamel 2 jam ya lengah sekagong. Gara-gara poni. Ambrek yang jak kedét yang tak mikir sekagong sebenarnya lebih dari. Tapi malih yap gumi mangkin. Penyakit liu, dokter liu. Oh, dah, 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 dah. Nak dueg liu, gumi wuh. Bungalo liu, nak mamitra liu. Aduh, tuh kan pikir tiang, angkal tiang ngendep-ngendep, mana ini tiang nak udah mikir kok kéto. Ya, ibu-ibu ini betawang, dia baru dia musuh, kakak, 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 kakak. Apa dia kegedean coba endep ya? Oh, ida dané pang uning nggih. Yén ten percaya mai lali jumah tiang. Pidan 3 méter tegeh tiang. Mundur tegeh tiang. Mémén tiang nanang tiang kaya balik tiang sikut to. Pang sing makapluk koné nas. Nas nemu nak ngol, nas pinang baru mudah. Tuh buka pikir tiang terus yang ini pang, ini pang jani sing mikir bedag yang pasti ini pang nasi binyin. Tiang genep-genep ket pikir. Tiang riki mamarekan di pasraman Pandan Sari. Iring pedanda. Danda mara-mara niki. Pidan ketua partai lah. Anu kaning kanang Pandan Sari durunatan saya. Untuk Luh kuyatna anu guru sapuri jalan siraya karamaning bapa. Aduh. Dong uling tuni alih ing bapa cicak sing. Cak. Ah. Joget cicak dini cicak ketek. Nggih, titiang sampun matur ayah, nggih, mangkin mriki titiang malih tangkil ring ajeng. Soleh cita. Napi to? Ida dané makejang bengong nolih cita. Aget bapa nuduh ciangon parek. Nggih. Istri-istri pamekas ada dini makejang ngon. Mriki tiang. Ah. Awinan ngon tawang. Tapi itu pasti bagus di tiang, enak kan? Bagus sih kesarang. Nggih. Ledang. Aduh, ayo, ayo, ayo. Aduh. Sakit sih, sakit. Aduh. Oh, nyak ilang asal. Jelema lengah, Ci. Napi to? Yan bener pang sing sakit to nak maduh. Énten. Aw. Kan ada satu, aw. Kan? Nggih. Nang coba. Sing sakit. Sing sakit. Kalau mau yeh matan, Ci. Nggih, nggih, nggih. Déwa Ratu to. Ya. Istri-istri makejang bengong tekening ledang, Bapa. Mau pica. Mau pica. Bon Bapa nuduh tiang, bon Bapa panekan. Nggih. Oh, makejang ida dané mataken. Napi to? Ratu nak lingsir, ya Ratu ledang suéca, maderbe parekan nyak cara tongkok pang seget. Awang si Gajah. Bapa. Ayo, kalau ini pamanus kok. Ah, tan olahraga, Pak. Olahraga. Nggih, nggih. Uling tuni tukang SMS masuk di HP. Mana nabi tu? Aduh, SMS masuk di HP. Nggih, nah, rayunan. Alain bapa masiram di kamar mandi. Nggih. Ada ngaji ngangkat. Jantan purun. Nggih. Ya. Wis siaga cikin palaran. Bareng pemrajan. Ampun sami to. Bungoe. Sengkar sampun. Toyoe. Toyo anyar sampun. Kulka pagi. Pun, sami ampun siaga tinggal ngene, ngene, ngene. Tinggal apa masalah. Weh. Mun usanan bapae bunga aji to. Sana duit. Ampun sami bersih, ampun metrik. Pun nyanji. Pun. Pun dasteran bapa. Pun. Onyang. Pun, gampang nika tu. Mun puisi, puisi. Jung sedina. Karo dipi cicak ngayunin di Bintang Bali, di Hotel Bintang Bali. Tumpang pitu to. Ah. Jangan sadar nepung pipis. Acung, Ci. Pang japi jangan kena makan pipis. Sing pati, Ci. Ah, pang gonong, pang gonong. Ten, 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 ten. Oh, ya. Yang kena memarakan jenak lingsir, yang kena lakar lunas, nak lingsir sing dadi medal. Tiang ten aduh, aduh, tiang ten aduh, aduh, api. Ani di jalanan bapa. Tan ada. Ayo, Ci. Tan ada. Iya, cocok. Tiang ten ada mana api, umbah, umbah, loken, loken. Menani cen umbah, Ci, to. Pakaian di lemari niko, bisa ada umbah ada, nggih. Sakit banget, Ibu. Anu di lemari to kadén gosok motoré, ayu istri lho, itu. Inten bica baosé, onyang umbah, Tut. Inten bica baos, anu, umbah. Wih. Oh. Oh. Mobil bapa umbah, Ci. Mobil Avanza ané di jaba to. Jumpi mobil. Ané di jaba. Ah, parekané ngiring mriki, suud tedun Palungguh Bawa, ya, Singgih Bagawan. Mobilé berangkat, Ben. Oh, itu aku nangkel. Nggih, aku jam 2 napi. Weh. Oh, jolah. Oh. Ya. Tadi sing kéné to. Gitu. Né mapan pajek Ida Sang Hyang Baskara. Nggih, kayun Palungguh Singgih Bagawan mangkin. Oh, darmaning Sang Nak Sulinggih tawang, Ci. Napi punika? Apa ané madan sulinggih? Su. Su kingaraning luih, nggih kingaraning genah. Nah, mriki malinggih sarwa sané becik. Amin ya cara bapaé sing kéto. Nggih. Cara bapa mara lakar medal, nguncarang ané madan japa mantra. Wéda mamargi. Sastra bakat bajain bapa. Oh, matiang mangkin. Nggih. Dani tasang suba madané madan Jalsa. Nggih, patut mangkin. Kula wenang gegelaran bapané Surya Suwana. Nah, nika. Nunas ica mangda jagaté ngemangguhan kerahajengan kaya sapunika. Lho, cucun bapa Surya Suwana to. Nggih. Oh, ngapiang jagat Bali pangga kerta landuh kerta rahaja. Mangda jagaté ajeg punika. Apa buin cara jani Mama Loren ku sing ada? Kok mati Mama Loren? Ayo, nyén orin, orin kéné di jani. Nggih. Kok. Langsing cara ditu di Aceh, kuandane. Tsunami maplaluran. Bah, makalukan. Bah, makalukan. Kok. Sing tau né jejehing bapa dini di Bali. Nggih. Banyak nununggil Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nggih. Dani bapa lakar kama malu kama raja. Wéh, wéda. Wis. Dani ci Bekasi sing kéto. Tapi tidak mungkin. Sekondén bapa kalpa mrajan sing kéto. Nggih. pianak bapa icaning ayu ditu ya. Oh, Ida Yana. Wénten malinggih Bang Hyang titiang nangkilin. Kenalnya ada ditu nih. Nah, kantun makolem tu, nah, anom-anom, nah, kula kénten. Apa ya ibi sanja kanti jam 2 bapa sing dadi makolem. Terus, Ner? Cepukin cening ayu main kéné internet. Oh, nak turah kénten cara mangkin anom-anom internet, Facebook. Takuting bapa sih. Itu perkenalan lewat internet zaman dunia maya bahasanya tuh. Oh, bapa mau jalan. Terus. Dan, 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 terus. Kemik bangko. Ini tiang ben ngokai. Jani ngiring okané. Okané nak maro-maro dadian iki. Ah, mudah-mudahan. Nah. Ayo. Abang, ayo. Prikitiu, prikitiu. Wanda. Yang. Ai. Pasti terpana nani nuliang. Eh, dija ngalih potongan kéné. Gue yakti jegég. Makan nih. Nggih. Cai sing nawang. Napi tuh? Begitu maan job mai, ada telepon muliang. Wih. Aduh. Bata! Adi makesiab ayun yangé. Bareng-bareng maan job mai ada nelpon. Munyin telponné kénten. Nggih. Makanya kan macam-macam, ada munyin yéh, munyin kéné, munyin kéto. Tapi itu sama munyin kan, mari. Sing, masa ci sing nawang? Nggih. Yang kan sing ngelah HP. Aduh, salah. Yang ngelah telepon kan, ya? Aduh, salah HP apa sing ngelah? Apa sing ngelah? Lah ngomong telepon polone bungut ni anak. Mantap. Iya. 3 hari yang lalu yang maan nerima telepon. Tugas sore yang cai ke peken beli bunga. Bunga sekar. Yang kan pedidi di jeroan. Nggih. Begitu pas yang mesiram. Yang mesiram di kamar mandi. Yang kamar mandi. Ada telepon. Di depan kamar mandi yang itu kan biasa meja ada telepon. Nggih, lengkap, Rikom. Pas yang mandi. Nggih. Lah, men yang mandi kan sing demen yang nganggon apa adané celana cenik. Yé, adi kedang ngerti celana cenik. Nawang celana cenik. Men apa? Ini malah kaki apa? Oh. Pak, lembutai. Yén es maro cawet. Salah. Tulisnya ini, dijual es cawet. Siapa bungut yang sadar beli Itu és dawet adané, Léa. Ada és dawet. Eh, bapak itu mari, ini bagus, kalau munyiné itu serem gati. Apa cara dawet? Tawang tiang né mamunyi nika sing demen kén manis-manis. Ada, ada. Pasti nu soro-soro lalah. Lalah, pengah, nek kéto-kéto. Makanan. Eh, dawet. Sing kéto, cai salah tafsir, spontanitas adané jawabanné. Coba, anak sing demen yang macelana cenik. Nggih. Amen kaya pasti yang melak leng. Pas yang melak leng masiram, makering telepon yangé. Makering teleponné. Oh. Teleponan? Wih, jelek pikirané. Wis. Yén sing jemak telepon penting. Penting. Yén jemak telepon sing karuan-karuan nyanan. Sira kadén. Nyén kadén. Nggih. Tanpa pikir panjang, yang dia cuat ke Cuat. Dia langsung nyemak telepon, brak, batas yang menak, sumpah. Gaya tuh nerima telepon kan lo kénten lo. Lo kénten. Nggih, jak pasti. Brak. Wah, lo mau kesiap yang tuh. Cara cicing ngencang. Ya, anak gaya dah nih. Oh, kénten. Mau kesiap yang pas batas yang menak. Terus kénten? Wih, kesir-kesir angin ini di rem. Pakai lu kesir-kesir, mau kesiap yang. Toleh yang pedet. Kenapa? Mimi, Ratu Gedé ngelawang. Adi barong yang ngelawang, adi. Pokoknya telok yang, Bro. Aduh, gila. Katunang batisé. Nggih. Kajepit poroné barong. Jak sret. Blak, blak. Blak. Halo. Nak muani bom saut itu? Pasti, pasti atu cantik nak muani ganteng. Cik. Siapa dulu dong? Siapa dulu dong? Dong nyendongkang. Kayak nak meleset ke munyi nani nih. Dan, dan, dan. Halo, baru nak muani. Wih, langsung, langsung spontan gaya yang gaul. Tapi itu. Gaul. Gaul. Oh, gaul cara mangkin niki. Cara pangnya baru kénten lah mereka. Siap, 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 gaul siap. Ngéngké. Saya ngerti saya. Gaul ngéngké. Gaul artinya garang ulan. Ini, mak telepon mau pelasahan kéné. Iya. Halo, sira niki, kagetan. Ah, yuk sombong aja, saya seingat nyak munyin beliné, kan. Oh, semeton. Semeton. Kan uling ija ragané. Ah, beli uling jukut paku, gitu. Ada kata ini jukut paku apa benar jukut paku? Benar. Benar napitan dan tawang yang. Benar jukut paku ya. Jukut paku, jukut paku. Ah, banjar jukut pasu deka. Désa Singakerta. Deka. Désa Motor, burung deka. Kecamatan Ubud, Kabupaten Gianyar. Men nyén sing nawang gati yang, kakak. Nah, nelpon nika. Nah, beli, beli nyén, beli Agung gitu. Semeton pasti nih. Agung nyén nih, ada sing ngerti yang sing nawang, Agung perak. Ada nyangka. Yang sing ngerti nih. Bukan kan ayo. Awa tuh nih Kang Agung perak itu dan wah. Yang sing nawang, yang sing kenal sira nika. Men yang masih sing nawang. Ya tangga biang. Ayu, pasti Ayu karman ngayah nyanan di rumah yang jukut paku eta. Nggih. Apa maksud beliné kéngkén? Kayak anak sepetawang gerak-gerik ayuné di TV né. Nggih. Cukup merangsang lah gitu. Men beli Agung perak. Maksud beliné nelpon tiang apa? Eh, Ayu sing ngerti gati. Yuk, singkat kata dén, I love you, yuk. I love you mendadak niki. Apa artinya I love you? I love you itu artinya batu lepengasan. Kalau ini I love you sinawang. Apa artinya? Ke Tegaleng I love you. Oh, aduh, marah kong perak corona. Awak panak dua gua ngajak I love you. Ih. I love you tuh kalau ngomong. Saja, yakti I love you, I love you. Kan nggih? Napi? Eh, mara yang lengah kéné, yang nak kain masih. Né kuliah né di Udayana jani. I love you tuh, mara belog-belogang ibané kadéna lengeh. Aku cinta padamu, begitu loh. Begitu. Oh, I love you, I love you, cinta padamu. Aku cinta padamu. Beli, I love you too. Tunggu tiang di jukut paku. Ini adané jukut paku, gedeng léklék poloné no. Anak yang demen ajak jukut paku, plecing. Waduh, Dwagung, lengeh sajan jukut paku nika nak banyak nika keléklék atuh. Ada nak jukut, begitu, dak, dak, enggak, enggak, enggak. Kirim ini empuh. Mangkat di Ubud Singgakerta. Mara kar macelep kamar mandi, mimi bén makering. Wih, kering malih. Makering teleponnya bén, bén pesu. Bén pesu. Orang ajak masuk angin, Ratu Gedé ajak angin kau. Jak jemak teleponnya seret. Seret. Halo. Halo. Sira niki? Gong Perak. Gong Perak, wéh. Oh, ampun, ada tiang, Din. Tiang sira, tiang da lenyem aja. Yang berpikir terus, yén kéné modélné terus tiang kal ngendep-ngendepan né. Da lenyem ya, da lenyem orang demen masih jak yang. Nanti tiang tunggu, kalau ndak minum saya tunggu atuh di jukut paku deh. Masih nu minum apalang sapu awak dini. Gong Perak masih kéto bani ditelepon deh, balih main di jek ada nyongkok. Gong Perak. Gong Perak. I love you. Gong Perak. Ya kita geng. Gong Perak. Da lenyem. Ayo kita kemon. Kemon ya. Eh, Bontok. Ya. Pakai tuh, bang orang itu putus yang terusan. Betul tanggal ini sajan yang main nangkil ngayah, pang selamat yang asal ngayah nak demen gati ya. Makin demen, makin. Pakai tuh tersiar kabar. Tersiar kabar. Cai beler. Cai koné satpam makejang makalukan di Sanglah gara-gara cai. Oh, biur orkané né. Biur gara-gara cai, adi rumah sakit nak di Sanglah pisuh cai, panak ya. Hah? Menjatuhkan nama puri dan anio. Rumah sakit pisuh kéngkén? Embe, cai ngorang rumah sakit Sanglah nak bui. Né mara rumah sakit, sakit gedé, gitu koné iki. Ya. Rumah sakit. Kéngkén, sing aku. Bin tiang endepan né. Adi gitu. Adi. Aduh, lengah satpam, lengah apa tiang lengah né? Kéngkén. Rumah sakit Sanglah. Linggah. Mut ya, puh. Né mara rumah sakit gedé né. Oh, oh, kéngkén. Maksud ciné. Kan bener tuh. Kéngkén. Yén tiang aja orang, "Mi Ratu, rumah sakit né cenik sajan." Oh, maksud ciné sing misuh. Mungkin dia misuh. Oh, ngorang rumah sakit Sanglahé rumah sakit gedé, besar. Ya, linggah. Wah. Rumah sakit bisa hidup-hidup kan limpus rasanya. Salah, salah asumsi né, salah asumsi né. Asumsi itu pelih tuh. Nah, nganang kayak Gong Perak. Da lenyem. Tak, tak. Hati-hati ya tuh. Hati. Yén atu saget, sing tu payu matunangan aja salah satu niki. Gong Perak yén da lenyem. Orin ragané yén di berhubungan niko, jangan lupa. Penyakit AIDS sedang merajalela nih. Bukan maksudnya. Ingetang cara negak motor, helm angon. Oh, ada cai porno-porno. Sing porno, sing porno, sing porno pesan Pak Gubernur niki. Yang kan koné nganten. Nah, niko ampun saget berhubungan, ingetang, ingetang di berhubungan niko nganggon kondom. Coba ngerti. Yén sing maan kondom, apa ngan? Tas kresek barah. Coba beler, eh, kontak. Cai nak truna. Pasti cara berpikir biar yang belum kéné, yén cai nak truna udah bebas bergaul, jauhi narkoba. Nah, kénten. Sekali masuk narkoba selamanya hidup susah. Susah sengsara. Pantak. Iya. Da lenyem. Eh, banyak tertarik. Oh, yang sing bani da lenyem nak ngelah rabi né. Nyan nulis léngger awaké nyan rabi né. Adénan gong perak adénan bé. Kéngkén carané merayu? Merayu? Ah, oh, lagu-lagu angon. Oh, kan demen lagu-lagu. Lagu. Ci kan duwé lagu. Wah, tiang duwé sajan gedé. Wih, kéngkén? Napi tepuk tiang kéto angon tiang ini? Tiang sing sombong. Hah? Ini jeneng tiang. Men, yén apa tepuk ci dadi bahan lagu? Nggih. Ah, yén nepukin ci katak dadi bahan lagu. Dados. Kéngkén? Ada katak makeces, ento dadi kode alam. Ada dadi gending. Ada penonton. Ada penonton. Penonton, Bontok minta maaf. Suaraku agak rada-rada basah. Ya. Apa nepukin cekcek makecos? Ada cekcek makecos. Ento pasti cekcek idup. Cekcek idup. Men yén ada janur? Ngidang gendingan. Candi niki. Ah? Candi sanja ada jam 10 peteng. Adi candi sanja adi? Candi koné to. Yih, ibi sanja. Candi sanja. Wah, né bebayané meli kasét bajakan. Nggih. Pelih-pelih roken kena di tahun. Mantap. Ya. Oh, nyaman ngelaib. Mas perak. Tapi yang mboten ngertos, aku gelem, gelem karo mas perak. Mangkin mau gending tiang gending nelung. Gending dangdut. Wih, dangdut. Tertuju untuk mas perak. Mas perak. Dangdut. Dangdut. Sekian lama. Apa sing misi ah? Sekian lama ah. Itu. Ini di taman dia nggak nyampat sing gending. Ah. Cantik menawan manis senyummu, kuharap hatimu semanis senyummu, secantik wajahmu. Cantik menawan manis senyummu, kuharap hatimu semanis senyummu, secantik wajahmu. Andaikan engkau sekuntum bunga, takkan kubiarkan kumbang yang menggoda. Engkau kan kujaga. Oh. Dengéng, ibu, dengéng, mesti cek kéto. Kéto bocah magending gong perak melaib dadi nawang. Nanti kamu. Oh, yang pinter, yang pinter, dari dancer nak yang. Mbok dancer. Jeneng jero bulldozer, dancer. Oh. Kita terbang tinggi. Abang kita ampun. Aduh kan dua ngigel. Kéngkén carané pang jeg jatuh cinta mendadak gong perak. Ngigel terus. Gong perak jatuh cinta? Nggih, alit-alit pang bisa ngigel. Foto. Yang. Kenjel. Mangkin dumun. Adi bekeber ngoyong, adi terusan nih. Anu, remote ilang. Ah, sakit. Oh, niki alit-alit apa jam mau balik atur. Wih, joget nih bapang istri. Aku joget. Sakit di balik. Wah. Oh, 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 oh. Botok panak celuluk ki bae. Adi uyah kawake. Oh, sing gitu. Oh, oh, oh. Ada kuluk nyalung awake. Sing kita bakat kuluk-kuluk nih. Ah. Wah, udah pernah hilang. Kan, kan? Apa hilang? Pernah hilang, hilang sih di biasa pernah hilang. Aduh, Anggon siot. Wah, munyiné tong. Wuh. Tell me. Tapi oh, siot. Long dress adané né. Tapi tuh? Long dress. Men ibi ngigel ujanan, belus pakaiané, terpaksa né angon. Oké. Men yén sing né angon, sing bén awaké melak elung ngigel to. Solah barong bén. Pantak pian. Kéweh diajak aji nyangi yang kawan tuh. Woi, kéweh, aturan ngéné. Aturané, oh, kéné apa arané terlalu ketat, oh. Nggih, cang di piwi lorino. Dodot bondok yén ci kal matapa, di meju kepjit. Kéweh. Udah meju kepjit. Kéweh, oh. Nggih. Yang nggak masih sing dadi pacaran koné yang. Nggih. Sing banga pacaran sampai umur 17 tahun. Bak naé nglamar sing banga pacaran, nggih, sing bani naé. Feodal niki. Jani, paling anak truna kar bani nyapatin yang kuluk sing ada mejipekan oleh goban yang ni. Anak ini. Oh, balik, Bang. Mangkin kayun pelungguh Cokor Déwa punapi? Jani kéné, cai ngiring yang. Nggih. Yang mbok yangé nawang. Mbok yangé pén becik kén. Eh, mbok yangé. Eh, cara paling muda ke jenengné. Kan muda yang. Adek, adek. Are. Are natu, eh. Eh, asa kuluk mekalukan pasti ada yang. Nika nak Listu Ayu. Wes. Wah, aé. Aé, aé. Mbok Ayu. Uling tuni tiang nyantos ragan Mbok. Mrika mriki alih tiang. Mbok mriki teh sareng parekan. Paman ngaturang ayah. Ngiring Mbok tiang iki, Paman. Tunggu dadi ati pesan keneh pamané. Paman mabina-binayan pesan. Tunggu tiang dadi Mbok Agung dogén iringang Paman. Yén tiang utang, Paman. Énten, Ida Ratu. Aduh, Mbok. Aduh, Mbok, dados sapunika, Mbok. Mbok, Mbok Ayu, ten dados sapunika, Mbok. Raga maraga istri, ten dados sapunika. Eh, Paman Bontok, né Paman suba ngelah uruk-urukané. Oh. Eh, Mbok, Mbok Ayu nang mriki dumun, Mbok. Mbok Ayu. Dados sapunika, ten dados sapunika, Mbok. Yadian i Paman Bontok parekan, kéwanten Mbok maraga istri. Ten dados, Mbok. Napi malih ring ajeng para sisiané sami riki nyalit kayuné, Mbok. Ten dados pinunas titiang sampunang sapunika. Ayu. Sapunapi, Mbok Ayu? Ayu deh salah tampi. Ritatkala Ayu nu ditu di paon, anak kalen Mbok, Mbok nak suba met gati nyemak gaé di paon. Dados met, Mbok. Masa kati kéné bebajangé wayah. Terus di paon dogénan, sing taén maan bergembira, sing taén maan bebas. Dija ada gairah hidup. Apa bajang-bajang bata banga ngalih tunangan apa? Mbok, sampunang sapunika, Mbok. Punika wantah geginan i déwék driki ring pasraman, ngiring Ida Yaji. Yén Mbok sareng titiang ten raris pacang mratengan malih bobos, luén, Mbok, napi pacang rayunang Mbok Ayu? Arah. Mbok tahan lapar. Cutetné jani kéné, Yu. Sapunapi kayun Mboké puniki, Mbok? Nyané jebos bén duka yang begawan. Apang tusing énggalan tajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Mapan ada pernikahan Ida iraga koné pang sida tangkil dinané jani. Itu masih bontok. Lan suba tangkil. Dados wau Mbok ngenika sapunika, dong sampun raris kasepan tangkil. Nggih. Saja buka kéto, Paman. Nggih, patut, Bu. Paman masih kéto uling tunian. Ngiring-ngiring, Mbok. Ya. Oh. Ya. Matangi cening. Matangi, matangi, ayu. Sadéréngé titiang pacang matangi, mangdané nénten titiang madinjak wibawa. Aksi mungguing sembah pangabakti titiang. Untuk Ya. Né mula madan anak cerik duit, nak duit. Harus mula. Swadarmaning iraga dadi anak cerik, pang nawang tata titining pianak. Kéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang, titiang mriki yang begawan, pang nampakan mriki, mriki sareng. Kéwanten Ratu Hyang Begawan, ampurayang naler titiang, duaning kasépan yukti titiang tangkil. Matangi Déwa Cening. Sing dadi patuté Déwa kéto ngemang conto né. Mbok Déwané anggon pada tiba. Titiang kelihan saja nak lingsir. Eh, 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 paling yang begawan lo. Udah aja jangan doang. Oh. Lebihan peraturan masalah nih. Bené mudonan ngenah sing kéto to. Titiang nénten mapisalah, duaning Hyang Begawan sampun lingsir, sampun sisu. Yan mara to sing nak nyugjugin bapané. Masak panak pogelahan sing tawang sing kéto. Bercanda, bercanda. Ning. Sapunapi Ratu Hyang Begawan? Marasa was-was rasa keneh bapané lamunan jani, Cik. Menapi sané mawinan dados Ratu was-was? Kawan jiwa. Awinang uling tuni bapa inguh, orin topok ngalih-ngalihné déwa jak dadua, rasa sing ngidang ngalihné déwa kecap sing iso. Sané wau titiang ring prantenan, prantenan. Né mangkin sampun wusan titiang prantenan. Imbok sané wau sareng parekan dué. Ya, sareng dué kosong. Kéwala sing kéto, Pok. Ané ngranayang lega masih keneh bapa cara jani. To sing icodék ka jemak polisi to ngranayang lega keneh. Oh, pemerkosaan berantai to. Pang ada masih gaé polisi sing kéto. Cening jegég Déwa pianak apa? Sapunapi Ratu Hyang Begawan? Ané jani sing ja sanget bapa ngepengidih Déwa sing kéto pianak. Apa buin lantas Déwa suba madan menék. Kéwala pangidihing bapa cening ajak dadua. Inggih, sapunapi Ratu Hyang Begawan? Pang sing nyané Déwa salah ngaba raga. Apa buin cara jani, adané Déwa dadi pianak bapa ada di pasraman Padukuhan Pandan Sari. Pang sing wit sangkaning Déwa rered yen kawibawan aji bapa. Lang Déwa maparilaksana. Ngaba laksana ané mula saja-saja ngaénang tongos bapa. Inggih Ratu Hyang Begawan, titiang dahat nyuksemayang pisan ring sayang Ratu Hyang Begawan ring sikian titiang. Naler ring Ibu Agung. Dumadak dumadik napi sahananing pituduh Ratu Hyang Begawan ring sikian titiang, prasida antuk titiang pacang matiang. Hyang Begawan, taler titiang nénten panjang atu. Sahanané wusanan Hyang Begawan kang ngiringang titiang. Sané mangkin wénten atur titiang ring Begawan. Titiang rauh tangkil, menawi kasarat pisan, jaga wénten baosan ring déwék titiang durusang sampun. Ané mara suba bapa ngamargiang swadarmaning bapa sami. Ba bapa nyuwun seran. Sampun wusan yurya siwan punika. Ba yatna makejang sregep to bontokané nyregep. Jani suba lantas jam 12 12 cara jani. Api ja bapa Sang Sulinggih sing nak ngrasa sentuk masih sing. Ratu Hyang Begawan, sampunang sumenia, duaning titiang sampun wusan masoda sane wau. Durusang ne mangkin Ratu Hyang Begawan. Pamasoda cening, cening pamasoda. Titiang sampun wusan masoda. Momen pun, oh, tetemonan bapa. Inggih sampun, sanane sane kaunengin sampun. Sodang. Mun cening pangajeng. Titiang nalar dulu, malih jebos titiang pacang ngiring Ratu Hyang Begawan. Ning, yan keto ya cara raos cening. Jani bapa lakar marayunan malu ka parantanan. Kewala swadarmaning cening dadi nak luh sing keto. Inggih, sampun. Ayo masih bontok. Pang ada anggon bapa nyurya suwana ben mani sing keto. Sarana patut ngalih bunga bena kema ketama. Inggih, sapunika sampunang sumenia. Titiang sareng Mbok, sareng parekan duwene pacang ketama ngraos sekar. Yang titiang atur ayang, ngiring Ida Yana. Irengang pianak bapa ne, bapa lakar. Nggih. Yo, moko. Kumat asam urat. Ramen penontoné. Ada jak 2.000, mbuh 1.500. Inggih, nawegang titiang matur ring ida danen titiang, iriki ring Banjar Jukut Paku. Tan wénten raos sané pinih becik, atur uningayang titiang, titiang nunas ampura. Yén bahasa Indonesia titiang, tiada kata yang paling indah yang tiang bisa ucap selain tiang mohon maaf. Napi mawinan kadi sapunika? Titiang mriki nembé ngayah niskala ring Ida Betara, sekalaning ring Ida Dané. Napi malih titiang purun riki ngadeg di ajeng Ida Dané titiang wénten betih malinggih, wong lingsir titiang. Nika awinan titiang nunas ampura. Titiang niki wastan titiang I Dolir. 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 D, damai. O, orangnya. L, lemah. I, imut. R, ramah. Dolir, damai orangnya, lemah, imut, dan ramah. Kéwanten titiang bengong nganten ida dané titiang riki. Titiang ampun majalan saking rika, wénten perbatasan Banjar Jukut Paku. Pih, Jukut Paku. Yén titiang ngartos Jukut Paku, J jujur, K kuat, Paku persatuan. B Berkat kejujuran ida dané dan persatuan ida dané timbullah kekuatan. Maka dengan kekuatan nika ida dané titiang riki ring Banjar Jukut Paku mrasidang nyanggra karya sakadi mangkin. Tudiané napi tujuan yang mulia. Ngrastiti mangda jagaté selamet rahayu. Tahun 2012 dunia dikatakan kiamat. Tapi nyeh ida dané. Titiang ten nyeh. Sakantun titiang idup di Bali percaya wénten Betara. Uning artin Betara. Ring Bali niki wénten Bali. Bali nika nak kramat. Yén titiang ados Bali, Betara li linggih. Ring Bali gumanti linggih Ida Betara. Awinan Baliné aman. Yén ring Jakarta wénten unjuk rasa, ring Bali ten wénten. Aman aja. Bali nika agama Hindu, agama luas. Sané kabaos Hindu, pateh tekén Sindu, Sindu nika pateh tekén Tukad. Tukad nika pateh tekén toya. Toya nika pateh tekén tirta. Ida dané titiang sané maagama Hindu, maagama tirta, agama yang luas. Nah, tepuk tangan, mun. Man bengong kan nyelengep. Aduh. Nggih, sandi. Maca koran, mun can ida-ida maca koran. Pang tawang informasi puniki. Berita maklaluk-lalukan. Niki wau berita maknyos niki. Telah terjadi keributan di Peken Ubud. Keributan. Telah terjadi perkelahian antara dagang tikeh dan dagang mako. Dagang tikeh saling gulung, dagang mako saling bisbis. Éngkén nyet beritaan dagang tikeh saling gulung, dagang mako saling bisbis. Yén aluh dagang mako, makané betén bisbis. Mau peras-peresan ya. Berita soléh. Niki, oh. Telah meninggalkan rumah seorang gadis berumur 18 tahun. Bernama I Coblong. Masa zaman era globalisasi adané I Coblong. Kuluk tiang gén jumah Déwi adané. Tuh céwék madan Coblong, kasihan deh lu. Dengan ciri-ciri kulit kuning langsat, muka bulat telur, tinggi 3 meter. 3 meter tegeh céwék. Dima-dimané kéngkén yo. Yén tiang ngelah tunangan 3 meter, tiang ngendep, yo tiduran. Cara bangkung menyonyuin. Barang siapa menemukan ciri-ciri tersebut, harap lapor ke kebun binatang. Ada jerapah. Boleh kita. Berita hangat dan menghebohkan. Telah terjadi pemerkosaan seorang gadis berumur 95 tahun. 95 tahun diperkosa niki, pasti asam uratnya kumat. Seorang dagang biu yang memperkosa seorang seniman berinisial D dari Bangli, bernama Dolar. Luar! Luar! Ci ngenah di berita ni, luar! Mai ci ngenah! Mai! Kan? Kan? Ngenah, ngenah ci di berita di koran ni, ngenah ci. Koran cang ngenah. Oh. Berarti jelema top. Jelema top. Asal ada ngenah di koran, televisi, atau ijo-ijo. Lewat TV, jelema top. Jelema top, jelema terkenal. Yén cara di Jakarta artis gitu. Artis. Yén cara di Bali dini selebritis. Selebrek. Selebritis. Ayo, oke, munyi nih. Tolih, tolih, tolih nih. Tolih, tolih, tolih. Tolih. Sing nodang. Sing ngaé-ngaé sing nut. Sing nut mulu. Nah, sekarang sing nut orang nut. Nah, petesan ki. Petesan engkén maksud ciné. Sing aku orang sing nut. Mula sing nut. Baru berita. Nah, né kuda né. Sing nut cang, sing nut, sing. Oh, sing nut apa kata?